Елъэгъэж. Сыт иджы ноби тхуэпщӏыр? Зы ӏэфӏ гуэр. Мыри тхуищӏащ, нобэ пщӏауэра мыри? Уигу ирихьрэ? Сыт, Азэмэт? Мыдэ. Си шыпхъу дахэ цӏыкӏуу Даринэ. Мыдэ сыноплъри сыногупсысэ. Сыт? ӏэщӏагъэ нэхъыщхьи уиӏэщ. Къулыкъуфӏи уиӏэщ. Мыдэ хьэл-щэнкӏи уэ пхуэдэ гъуэтыгъуейщ. ӏуэху щӏэн, пщэфӏэн жыпӏамэ, си фӏэщ хъуркъым къыптекӏуэн щыӏэу. Упсэу. Мыдэ зы упщӏэ сиӏэт сэ. Жеӏэт, хэт уздэкӏуэнур? Хэт зыдэкӏуэм нэхъ къапщтэрэ? Уэлэхьи, Мурат хъуну къысфӏощӏым. Складышхуэ и ӏэмыщӏэ илъщ. Мурат? Нтӏэ. Хьэуэ, Мурат егъэлеяуэ щыкӏащ. Ар зыри илъагъужкъым абы и нэм. Тӏэкӏу дэкӏым нэф хъунущ. Мыс, Хьэсэн-щэ? Щхьэлышхуэ и ӏэмыщӏэ илъщ. Уэлэхьи, унагъуэкӏи хъуэпсэгъуэм. Хьэуэ, Хьэсэни хъунукъым. Хьэсэн егъэлеяуэ куэд яфӏешх а щхьэлым деж. Абы бзаджагъэ хэлъщ, сэри пэжу къызбгъэдэтыфынукъым. Сыпэпщӏым. Атӏэ Башир дохутыр ӏэзэщ. Башир? Башир игъащӏэ лъандэрэ гущӏэгъуншэу, ӏэпэ ӏейуэ жаӏэ. Дауэ ар? Уэлэхьи, Мысхьуд хъуну къысфӏощӏмэ. Мэсхьуд? Мыбы жиӏэм еплъ. Мэсхьудхэ я унагъуэр сыт лъандэрэ ягъэхъыбаррэ нысэкӏэ ӏей дыдэхэщ жаӏэу абыхэм сеплъын. Уэлэхьи, Мухьэрбэч щӏалэ зэтетмэ. Хэт жыпӏа? Мухьэрбэч. Хьэуэ, Мухьэрбэчи хъунукъым. Абыхэм я унагъуэр хьэргъэшыргъэм хэкӏкъым, насыпыншэхэщ псори. Атӏэ уей сэ мис иджы къэзгупсысар мыхъумэ сӏуэхумэ. Хэт, хэт? Назир зи унагъуэрэ рестораным пщафӏэ нэхъыщхьэщ. Фомрэ тхъумрэ хэсщ. Узэхъуэпсэм хуэдэ дыдэщ. Фои, тхъуи, тхъупси, абы е сэ зыри сыхуейкъым. Абы сыт хуэдиз цӏыхухэм яфӏишхрэ? Ар къащӏэм тутнакъым ирагъэтӏысхьэнущ, гъуэмылэр схьы къэсхьыжу тутнакъым сыӏубгъэтынура? Сыхуейкъым. Атӏэ Мусэ щӏалэ хъарзынэщ. Муси? Азэмэт жыпӏэм уегупсысрэ? Мусэ и адэм дапщэрэ фыз къиша? Дапхуэдиз бын адэншэу къигъэна? Банэ и пӏэ, банэ къокӏэж. Зэхэпхакъэ апхуэдэу жаӏэу? Егупсысыт. Зэт, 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 догуэ, зэт. Мыст-щэ? Адэлбий! Агрономыр! Адэлбий! Нтӏэ. Адэлбий цӏыху мыщщ, абы зыри къыдэхъукъым, гъавэ къыдэхъукъым. Сэри абы зыдэзужьынукъым. Атӏэ, Мышэ, уэлэхьи, щӏэныгъэфӏи, къулыкъуфӏи иӏэмэ, сэ сӏейуэ сигу ирохь Мышэ. Мыши, Мыши хъунукъым. Плъагъурэ абы фӏыуэ цӏыхумэ, жи. О, и щхьэр дэгъэзея хуэдизкӏэ къекӏухьри, тӏэкӏу дэкӏым зытеувэр имылъагъурэ и лъакъуэ икъутэнущ абы. Атӏэ уей, сымыщӏэ. Мо Каменщик Борис дэкӏуи пыкӏ. Мывэм псэ къыхигъакӏэу жаӏэ. Сыт еплъ жыхуэпӏэр? Мис ар къыслъыхъумэ, сыдэкӏуэнщ. Даринэ, дауэ дауэ дыкъэувыӏэн зэ? Ар нэхъ щхьэ къыхэпха? Сыт абы дэплъэгъуар? Ар нэхъ къыщӏыхэсхар сэр дыдэми бжесӏэфынукъым. Дэ, дэ, дэ! Уа, мы ди шыпхъур. Хэплъэм, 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 хэплъэурэ. Хэплъыхь, ӏыхьэншэ мыхъуну пӏэрэ?